তাহলে হামদা লাইন র হামজা গিয়া গুনা হামজা আই কে নমা কা পিড়ি বয়স থেকে নিজে বাহিরতে সঙ্গে মুখ করে haino hai mia salni shikang khowai hangkoro kaisa belai no party mung potor ungui thangka erom khon bujaka a teacher what chibino wrestling ww wrestling mo thunglai mani hai am hai khlai no bujaka tangi bujaka phebo sing kwbang kuk no babesi digi kok tuma nukha je lama ka suoi am chani lukurok o teacher no bo hnai tomung no o teacher wanji bo sungni tai khoroksa bori ke Tiprajwk sikili saslok boni student oro no hoite no main scenario 5 hage details omni details ti sing sawi manlainai tamungkha party mung ungkha je অশিক্ষার অন্ধকার সামাজিক অবক্ষয়ের জেরে বাইজালবাড়িতে শিক্ষককে মারধরের অভিযুক্ত হামলাকারীদের বিরুদ্ধে নেই কোনো পদক্ষেপ নুগিয়া আন্দার খরকসা রুংফুংনাই ন বুলাইলাই মানি বাইজালবাড়িও ফিয়াবা কোনো আমনতै পুলিশ नि एफआईआर ख्लाइजाकलिया नि जे क कासाबानि जों चिनि गुबुनि बसंनि कक थुमनाय हायगब टिभि चैनल प्रिन्ट मीडिया सोशल मीडिया ति जों नुगै मानखा फियाबा आमनि गुबै पार्टी मुंखा जों सावै मानखा लासिमुं बहनै मानो सोसाइटी ओ लासिमुं टीचार बाय स्टूडेंट नि हालक बेलायनो लासिमुं गोबां कोनो नाना रकम ककसिलसा जाखा बनि o student baise tongmani chasmai tongmani koktoma tei kwbang kungno kok sajakha kwbang kungno kok kifilkha yaklo rukurok bai bo honjakha nong o bo bai hamjak laide tong boni umor bufani boyos ongoi mano bufani boyos ongoi mano boni umor phiaba o teacher baise bo sido sami amno tei to जों salni romino nukha angke chin thani bo mampli sokakya o party mungkha Baijalbarini tomungno teacher bai student omo haike bufani umor bai je boni ukubai tonglai kyangke khoroksa shikkha goto haike ba teacher ni mungoi bo hai kolongko o dunia o sungsaro kroi chasmai tong जों amo hai kwbang kungno mampli nugui mano o sakango bo lefunga ps ni bisingo khobjak a jaga o khoroksa teacher no FIR khlaijakha je bono sak mothok tongnani naio hnai phebo omo haya lukurok bai kaisa school nokhlaos bujaka markon bri bo bujakna chalato bujaka changa bujak mani no phunukliya pheba lukurok bai tam ni koksil sajaka khnai cheng norom mukhang phunungna thangya na teacher ni bo mukhang phunukya o student ni bo phunukya to omo hai party moro belaino lasingmani sincha je boro koksil sakha mane police rokni kok saimani bising tita je party mungni dino je teacher Biswajit Rai boni bumukti Biswajit Rai bo wanji bosungni boni bihikno Maharaja Bir Bikram airport tunui drop khlai phaimani yagulo no khwai dige bojefo kifili tongo boni bihik ke Kolkata o thangmani tarpore hingkankeno o video social media o viral wngkha bini bihik flight o kaya karin ta se kifili phaipika nei amo hai koktuma phiaba kokngka kono saibeya hingka adino Biswajit Rai Khowai ni kifil tongman jorao Baijalbari ni thanani mudibari Baijalbari thanani bising khobjak mudibari school lo khorsa class 11 o pori tongnai bwrwi no koikha je Khowai porjonto Khowai jora gari o tlang tui thangde nei mane a student ta tai boni a student no tui no bo thang tongmani jorao no amchaini koekjona chela bwrwi rok patmung thayo bono kasuoi kwbang kukno kok silsaoi gari ni soklai school ni nokla tlangui no bukha tokha nei pheba a rungsrungnai patimung no tui kok sana nayang khangkeno a ukono bo nei oma hakeno ungkha pheba kok ngangke जों आसो oro kok salia details to belaino kwbang mano jodi sino am hai ingkhang gangke o teacher no siming bo student tamni bagui ano tlang ni saka
obri khoroksa arabo kok sujangka amsani nukurok tam bagi bongno bukha tokha tamni bagi jodi sino student bai teacher ni omahai relation tongkhangke bo halogo thangi sogine febo tasu jorati kono mamla khlaijage affair khlaijage kono ya amo rafa dafa no honi जों कक्टन बिसिंति सावै मानखा काजेनो जेकुनो खोट टंगै मानो खोट जेकुनो खोट टंगै मानो काउन्सिल रक सिसिगै खरकसा टीचर बुजाखा समाज बेलाइन लाखिमे सिनचा जदिसिनो आमो टीचर नि सावै दङ आमचन लुकुर आमहाके बुखांका आमचन लुकुरक नि बागै बो बेलाइन चाया खरकसा टीचर नमाके याक टीचामनि फेबो खरकसा टीचर बो बनि बसानि समान बाय आमहाके टंगै दंखा आमो चाया आंकेबनो दोसिरिया omongka pati mongka amang klipo norok kisa nainai di borok tam kok salaki amang to norok nugui malagila kok sim tam salaki nainai di jakob de promo official তাহলে হামদা লাইন রা hamzagya kuna hamza আই কে নমা বয়স থেকে মুখে বাহিরতে জানা মুখ